Вітанне! Мяне завуць Вольга Сацюк, а гэта значыць, што ў эфіры тэлеканала Беларусь 3 вас вітае нацыянальны хіт-парад. Наша праграма гэта не кулінарнае шоу. Але мы сёння паспрабуем прыгатаваць нацыянальную беларускую страву, складзеную з самых смачных мелодый і духмяных тэкстаў. Дарэчы, і месца для солі з пярчынкай інтрыгі ў барацьбе за першае месца знойдзецца. Аднак спачатку адкінем непатрэбныя інгрэдыенты. Ведаю, што ва ўсім патрэбна быць мера і ў музычным плане таксама. Таму мы вам прапануем дыету самых лепшых кампазіцый. А пяцёрка выканаўцаў, якая нас пакіне, мяркую, настаіцца, набярэ соку і вернецца ў наш хіт-парад. Назавем жа тых, з кім мы развітваемся. Кажуць, што мужчыны лепей гатуюць за жанчын. Не ведаю, але моцнай палове фольк-бэнду «Неруш» мы сёння кажам да пабачэння. Ми на горі, два дубки, ми на горі, два дубки, ми на горі, два дубки, ой, на горі, два дубки, ой, на горі, два дубки, ей, зійшлися до купки. Ой, на горі, два дубки, де зійшлися до купки. Ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, хистає, хлопець дівку питає. Цікава, а чым харчуецца галоўны беларускі Дзед Мароз? Можа быць, марозівам? На жаль, гэтага мы таксама не даведаемся. Бо Уладзімір Радзівілаў пакідае наш хіт-парад. Ты ходила, девка, по лугу, ты ходила, девка, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу. Ты укусил комарик за ногу, ты укусил комарик за ногу, ой, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу. Традыцыйна на беларускія вечарынкі ці вячоркі не толькі прыходзілі паспяваць ды патанчыць, але і пачастункі прыносілі. Відаць, нічога акрамя песні не захапіў сабой Ваня Зданюк, і таму з ім мы таксама развітваемся. Вечар вечарэе, скора вечарынка, скора вечарынка. Ой, скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка. Скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка. Такую вялікую кампанію, як гурт «Лялькі Карпарэйшн», пракарміць складана. Ды і вы за іх неактыўна галасавалі, сябры. Але не сумуйце, магчымасць вярнуцца ў нашу музычную абойму заўсёды застаецца. А у лузе под дубком стоит девка с казаком. А у лузе под дубком стоит девка с казаком. А у лузе под дубком стоит девка с казаком, казаком. А у лузе. Аляксандр Салаўёў выканаў песню на дыялекце, у якім сустракалася шмат польскіх слоў. Можа, не ўсё зразумелі нашы гледачы і вырашылі адправіць Аляксандра адпачываць. Памятай, дзеўчына, паненства не вруці, не вруці, не вруці, і вруціць не можа. Два сэрца злучаныя разлучыць не можа. Два сэрца злучаныя разлучыць не можа. Два сэрца злучаныя разлучыць не можа. Два сэрца злучаныя, о, разлучыць не можа. Што трэба для добрага абеду? На першае суп, на другое гарачае, дэсерт, сталовыя прыборы. Не, галоўнае — гэта добрая кампанія. Менавіта такую мы паспрабуем падабраць з наступнай пяцёркі выканаўцаў, якая хоча патрапіць у наш хіт-парад. Знаёмімся. Пад псеўданімам Мэры Мун хаваецца спявачка Марыя Хлань з Глуску. Не звяртайце увагі, што Марыя спявае пра пірагі для мужа і бліны для свякроўкі. Яна не замужам. Але, пэўна, гатаваць умее. Ой, рада, рада, не пойду домой. Тут заночую, журбы не почую, не пойду домой. Буду ночевать под белой березой, буду ночевать. Под белой березой буду ночевать. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. Ой, рада, рада, буду проклинать мужа у дорозе, свекроў на порозе буду проклинать. Ды забі божа мужа пирогами, свекроўку блинами. Мужа пирогами, свекроўку блинами. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. Бельканта не толькі смачнае слова, але і прыгожая тэхніка рэзанансных спеваў. Менавіта яе выкарыстала Тацяна Глазунова падчас выканання песні «Ой, пойдзем, сястрыцы». Ой, пойдем, сестрицы, под ясну зорницу, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Над гором, сестрицы, желтого песочку, играй солнца и зарою, играй солнца и зарою. Як на Што трэба для добрага музычнага рэцэпту? Свежасць, маладосць. Яе і дададзім да наступнай кампазіцыі ў выкананні гурта «Мілкі». Дай касеў, бацька, касеў я, дай выкосеў салаўя, салавей на саду цёк да цёк. Канарэечка. Ой, прыйдзе грэцю у нядзелю, дам сарочку, штанку белу, салавей у саду цёк да цёк, канарэечка. Роман косіць, Ганка вяжа, Кацярына заграбае, Грыцька волы напаіў, Ганна воду цягала. Ой, мама, люблю Грыця, Грыць на коніку вярціцца, Грыцю шапка да лица, люблю Грыця малайца. Ой, девочки, люблю Грыцю, не могу. Что же рабіць? Да прыйдзе Грыцю у аўторак, давай звяжам снапоў 40. Салавей у саду цёк да цёк, канарэечка. Роман косіць, Ганка вяжа, Кацярына заграбае, Грыцька волы напаіў, Ганна воду цягала. Ой, мама, люблю Грыця, Грыць на коніку вярціцца, Грыця шапка да лица, люблю Грыця малайца. Гераіня песні Настасі Булатоўскай і пірог спячы, і кашку з маслам прыгатуе, і мужу ўсё не падабаецца. Ну, будзем спадзявацца, што ў самой Настасі ў гэтым плане ўсё добра. Слухаем песню. Все казалі, што мой муж добры, няхай будзе яму век доўгі. Калінка, малінка моя, цвіла, пела, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. А я ж яму і пірогі спяку, а ён мяне качаргой па баку. Калінка, малінка моя, цвіла, пела, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. А я ж яму кашкі з маслам, а ён мяне балонікам ляснуў. Калінка, малінка моя, цвіла, пела, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. А я ж яму і пасцелю пасцялю, а ён мамачку не любіць маю. Калінка, малінка моя, цвіла, пела, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. Ёсць стэрэатып, што ў Глыбоцкім раёне ў кожную страву згушчонку дадаюць. Але гэта толькі чуткі. А вось праўдзівы факт, што калі там гатуюць, то заўжды спяваюць. Менавіта з гэтага рэгіёну падрыхтаваў кампазіцыю гурт «Цяні толкай». Где ж ты была, Катенька? Где ж ты была, Катенька? Ой, Роза, Катенька, ой, роза, роза, Катенька. На гулянні, батенька, на гулянні, батенька. Ой, роза, роза, Катенька, ой, роза, роза, Катенька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, роза, роза. Ой, роза, роза. З ким гуляла Катенька, з ким гуляла Катенька, Ой, роза, роза, Катенька, ой, роза, роза, Катенька, з офіцером батенька, з офіцером батенька, ой, роза, роза, Катенька, ой, роза, роза, Катенька, чим платила Катенька, чим платила Катенька, ой, роза, роза, Катенька, ой, роза, роза, Катенька, усьо грашима, батенька, усьо грашима, батенька, ой, роза, роза, Катенька, ой, роза, роза, Катенька. А вось і галоўная страва нацыянальнага хіт-парада, дзясятка фіналістаў. Вось яны, выканаўцы, за якіх вы галасавалі ўвесь тыдзень. Нехта ўжо падстыў і трапіў на 10-е месца, але ёсць і гарачыя хіты, якія ўзначальваюць музычны рэйтынг, але ўсё па парадку. Не спяшайцеся, павольна смакуйце лепшыя кампазіцыі і атрымлівайце асалоду. І адкрывае наш хіт-парад Ірына Дарафеева з песняй «Ой, там дзеўка», якая накіравалася ў Ельскі раён па грыбы. А іх і сушыць, і саліць можна. Ой, там девка по грибы ходила, в зеленом гаю заблудила, в зеленом гаю заблудила, приблудила к зеленому дубу, а я тут же ночевать буду, ой, я тут же ночевать буду. А с-под горки вольный ветер вее, вее, аж там казачанишеньку сее, сее. Дакладна з трэцяга месца на дзявятае перамяшчаецца Дар'я Хмяльніцкая. І сапраўды нешта вада каламутная, а ў такой гатаваць нічога не варта. Чаго вада каламутна, чаго дзеўчына так смутна? Я не смутна, я сярдзіта, бо я ўчора была біта. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Шчэ й казала, будзе біці, каб Іванку не любіці. О-о-о. Мамка моя даражэнька, і ты ж была маладзенька, ты ж хадзіла так за бацькам, як цяпер я за Іванкам. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Шчэ й казала, будзе біці, каб Іванку не любіці. О-о-о. О-о-о. Табе было лёгка, маці, між сваімі выбіраці. Выйшла ты за майго бацьку, я ж люблю чужога дзядзьку. А-а-а. Біла мяне маці зночы за Іванкі чорны вочы. Шчэ й казала, будзе біці, каб Іванку не любіці. Мачанка, бабка, дранікі, калдуны, верашака. Усе гэтыя стравы любяць гатаваць не толькі на Валожыншчыне, але менавіта там, пад Ракавам, калі іх гатуюць, то спяваюць песню «А маладая девочка». У нашым хіт-парадзе гэтую кампазіцыю выканаюць сёстры Груздзевы. Молодая девочка, ты ходила, блудила, ты ходила, блудила, блудила, блудила. Ты ходила, блудила, дай по ровненьким поле, дай по ровненьким поле, поле, поле. Ходила гукаючи, каменю шукаючи, каменю шукаючи, шукаючи. Камень мой золотюсенький, дай каб я тебе знайшла, дай каб я тебе знайшла, знайшла, знайшла. Я б тебе расколола на дробные дробнюсечки, на дробные. З бульбы, кажуць, можна прыгатаваць да 1000 страў. Трэба іх і параіць Альберту Скараходу, бо ведаю, што ён любіць ставіць рэкорды. Сёмае месца. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна, плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. Ты не плач, не рыдай, горкі слёзы не лі. Здесь мяне чакае конік мой вараны. Здесь мяне чакае конік мой вараны. Конік мой вараны і хороша збруя. Оставай здорова, моя чарнаброва, ты дзяўчына моя. Оставай здорова, моя чарнаброва, ты дзяўчына моя. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна. Плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына. Як не гатавала, як не рыхтавалася муха да вяселля ў песні Лізы Міснікавай, але па-ранейшаму шостае месца. І так ужо трэці тыдзень. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Йоу. Йоу. А яна яму спадабала. А яна яму спадабала, ды гарэлкі налівала. Раз. Раз. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Подошли старые мухи, Подошли старые мухи, взяли комара подруги. Йоу, йоу, йоу. Йоу, йоу, йоу. Привели его в долину, Привели его в долину, привязали до травины. Стой. Стой. А у нас веселье будет, камар муху сватать будет. А у нас веселье будет, камар муху сватать будет. Камар смелости набрался, эй. Камар смелости набрался, от травины оторвался. Вау, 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 вау. И ляжить комар не дыша. И ляжить комар не дыша, ручкой, ножкой не колыша. Сдох. Сдох. А у нас веселье будет, камар муху сватать будет. А у нас веселье будет, камар муху сватать будет. Думали, полковник, эй, люди думали, полковник, а лишь Мухин полюбовник, все. А вось і «Гусь у яблыках». Віталь Карпанаў з трэкам «Недалёка ад сяла» на пятай прыступцы. Недалёка ад сяла, у лесе за прудам, там стаяла хата з краю з калакоцкім родам. А ў той хаце жыў такі хлопец, што царквы баяўся, а ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. Ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. Ну, а здаўся ён для того, што ёсць дзёўка ў яго. Клім кабылу запрагае, да вянцу іх адпраўляе. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. Скрывіліся усе трое, хлопец губу, дзеўка носа, хлопец губу, дзеўка носа, Клім вуха адное. Ой, дзівіся, кум Іване, а што такое? Ці то людзі, ці то свінні, бягуць леса трое. Ці то людзі, ці то свінні, бягуць леса троє. Ой, цить, куме Іване, то ж гарэлка будзе, ой, вяртаюцца з Кракова нашы сельскія людзі. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. Кабыла попала тром кукам ваўкам. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. Всё! Калі б не сядзела дзеванька і не думала пра пазах, а што-небудзь прыгатавала, напрыклад, то і месца магло быць у тройцы. А так у крок ад п'едэстала Ганна Благова. Сядзела дзеванька пад ляском, часала косаньку грабяшку, часала косаньку грабяшку, выцірала слёзанькі фартушком. Ой, ляцелі гусанькі, дзе раса, Кася Пухавая і Арцём Давідовіч з першага месца апусціліся на трэцяе. Трэба актывізавацца іх прыхільнікам і галасаваць на сайце тэлеканала Беларусь 3. Ты казаў, панядзелак, моя міла, пойдзем разам мы да дзевак Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі. Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. Я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Ты казала у сярэду, моя міла, пойдзем разам на бяседу, Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі. Ой, з табой мы там былі, Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. Я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Ты казала у пятніцу, моя міла, пойдзем разам по суніцы, Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі. Ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. Я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Ты казала у нядзелю, моя міла, пойдзем разам на вяселле, Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. Я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлу ноч. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. Я гуляла, гуляла аж да рання. Мы гуляли, гуляли всю ночь. А за Ксенію Галецкую, відаць, аддавалі галасы не толькі ў Пастаўскім раёне, песню якога яна заспявала. І вынік — заслужанае другое месца. Віншуем! А ў Марусі хата на памосце. А ў Марусі хата на памосце. Прыехалі тры казакі ў госці. Ой, хто ж той зеліка дастане, той з Марусі на рушнічку стане. Першы кажа, я Марусю люблю, другі кажа, я Марусю возьму, трэці кажа, зялейка дастану, і з Марусі на рушнічак стану. Белым-белым конем поле пераедзе, сінім-сінім конем за мора. Як паспрабаваць галоўную страву, давайте яшчэ раз пройдземся па рэцэпце і праверым, ці ўсё дабавілі, ці не забыліся агучыць усіх прэтэндэнтаў на першае месца. Але гэта яны паспрабуюць зрабіць з вашай дапамогай ужо на наступным тыдні. А пакуль месцы размеркаваліся наступным чынам. Ой, дзяўчына, яка ж ты дурненька. Дзясятая прыступка, Ірына Дарафеева. Дзяціна гарненька, яка наша дзяціна гарненька. А з-пад горкі вольны вецер вее, вее, аж там каза пшанічэньку сее, сее. Чаго вада каламутна? На дзявятым месцы Дар'я Хмяльніцкая. Я не смутна, я сярдзіта, бо я ўчора была біта. Хадзіла, блудзіла, Сёстры Груздзевы, восьмыя. Па роўненькім полі, полі, полі. Подъезжал миленький, Сёмая пазіцыя, Альберт як Скараход. цвіла каліна. Плакала, рыдала, плакала, рыдала молода дзяўчына. Плакала, рыдала, плакала, рыдала молода дзяўчына. А я найму, Лізавета Міснікова, шостая ў рэйтынгу. а я найму спадабала, ты гарэлкі налівала раз, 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 раз. Недалеко от села, у лесе за прудом Віталь Карпанаў фінішыраваў пятым. Хата с краю, с голокотским родом. А ў той хаце жыў такі хлопец, што царквы баяўся, а ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. На табе, сёстранька, Ганна Благова на чацвёртым месцы. грець. Расчаши косоньку под венец. Ты казала у пятніцу, моя мила, пойдем разом по суніцы, чарнабрыва. Алеся Пухавая і Арцём Давідовіч трэція на п'едэстале. Там былі чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі, і з табою там былі. Ой, з табою там былі чарнабрыва. Першы кажа, я Марусю люблю. Другі На другой прыступцы Ксенія Галецкая. Трэці кажа, зялейка дастану, і з Марусі на рушнічак стану. Водар гэтай песні адчуваеш на адлегласці. З кожным акордам яна выклікае асалоду, што ж хочацца сказаць, смачна слухаць вам. Настася Гуніна з песняй «Ляцела зязюля» сабрала рэкордную колькасць галасоў на гэтым тыдні. І ў яе заслужанае першае месца. Віншуем! Ляцела зязюля цераз маю хату, села на каліну, ты стала куваці. Села на каліну, ты стала куваці. Зязюленька сіва, чаго рана куеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Спасылка на галасаванне ёсць у суполцы нацыянальнага хіт-парада УКантакце. Беларуская песня на любы выпадак жыцця. Здаецца, што яе і за сталом можна праспяваць, і да стала падаць. Слухайце і атрымлівайце задавальненне. А мы вам у гэтым дапаможам. Да сустрэчы!